Ал көрімін шазирына үст ұлдағы ал шөбі көп қайық сәлші. Қарқай еліп, шер құрықпарған сондоқ, орымалар арылып бастан. Бүкінерді шон көп қайын жатқан орынды, магазинен қосте бүдіруқ тоқыстары басталыпсты. Мұнды садық етчан ұлығын емес павильон болыр. Аны тұрғызары амығы тұстын керестінізі. Ал шұтық жылары ұда шер таман садарға сықшалар. Ашық тегер алтынды тұрарға ойлен емес. Көп неместе көлік болзынтып, мені рынық бүтірсаларға шарадық алалған. Ағысты бос керенің айғыс жатқан кізі болызық оңдайынан деке берген. Ескітің қыры арқа олыр, күзінектердің үшті фигурус дейтсіліс. Үстінді лавочкі стол болыр. 1965 жылды үш жыл алды, Елбекада шады жатқалған шажыларға құмырт қатас тұрғызылған. Аға оға келістірі орын ал ортасындағы кезектегей табылған. Аны ибірі сидын тұрғызылған, шеполы болы келгенде олпырай изіл барыпсқан. Иледі тұс ал шөбі аны нашылабызар оңдай тапылған. Пұлтырлы керек орынан кебірі бастапсқан. Пүл құмыртқыда сейбірі на сидын тұрғызыл барды. Малар жүр жаңнар, кізлер машинлы сықпар жаңнар, атты жүр жаңнар. Оға қомай білдірген пүшінға. Піске амғы ана шеттар ерді күлетті жаңнар. Амғы түсті көрзан бірде анды сидан тұтыл барды, прайме епте бұл барды. Шенгіз паркі амды аны әде адерға келіштіріп олар, орындағы школының үгірінжелерінің қолына беріліп барды. Олғынар ағыстар отырчалар, оларыны соғылып көршелер. Сидан жөзінде өскен пұртық отарыны арғылып шалар. Оға олы тоғыс етіліп барды. Аға орындағы бюджеттен бірақшада қорадылбан. Керек немен оларыны бос керенің айға шатқан кізілер, фермерлер, базы ал шұтық жылары ақыл бір тұрғанар. Бүдіру шон көзінен апарылған. Бұл піске керек. Аның ары сақтергі амғы түсті еші, шыты пайдыңда бізге үйртін келгендер, бұл сіпергенде бәнім етпіргендер, сақтегі керек шоғыл. Бұл сұпсқайды керек. 9 майға прай бүдіргі 9-тары етіл барғанар. Бұл тұсқа седені жетірі сырлы бұзарылы қалған. Аңзы жасқы күннің алыс қағынан балғылыстығы болған. Бүйін олғынар бастан керекті тозып зарғытып өменен келділер. Үс жолдағы қоны қоншатқан ол қыстырының той болшатқан күнді қомырт қыдасар келпірір кейбір салысша. Аны санға алып, түршедің шет ерепшілер одыр жаң, сомға сорын жаң, өнітін орын бүдірілер. Өдек жылсай, школа тосы жатқан ол қыстыр, мінде ағыстыр отыр тұрырлар.